Hai hwnwi tini nongni madhyome, nongni through te chwng bono message rina nai je INPT tabukbo tongo. INPT bini seventh triennial state conference, soptom tribarshik sonmilon chwng phainai November maso, 2023 ni November maso khainai. Abo joto chini sara Tripura o chini jara neta kormi songgothon tongnai borokno khobor rina bagwi tini mo chwng press meet khai main. Te to tei tamo sanai chwng Tipra Motha bai jot wngwi 2021 o ADC vote o bwchalaikha. Aro chini khoroknwi jitikha norok saimano chini takhuk Jagadish Debbarma tei takhuk Uma Sankar Debbarma. Hwnkhe chwng tabukbo Motha bai chini o jotno bojai khe chwng cholinai. Chini dabi dawa to tongono, bong je dabi dawa abono bo chwng somorthon khainai, abono kok main khai. Iya tei kaisa sana kwlaio, chini je agini president, borom gwnang Bijoy Kumar Hrangkhawl, bo thangnai July talni 12 tarik chini chairman takhuk okra Srutoranjan Khisano address khai bo bini resignation rikha. Tei ebong tabuk norok saimano bo Tipra Mothani president. Kok khe wngkha, jekuno political party ni member ekoi somoyo dui party ni member wngya. Aboni bagwi bo resignation rikha. Tei kaisa hwnkhe thangnai September mas ni 1 tarik takhuk Jagadish Debbarma, chini agini je GS, bo ano GS ni pod ni charge handover khai, take over khai. Apatot musungno kok tei bises kwrwi. Norok swngkhe ba. Acha, INPT ni ex general secretary borom gwnang Jagadish Debbarma, bo thani kisa swkang no press meet khlai ni khnawi bo clarification rikha, INPT no already dissolve khai Tipra Motha thangbai kha hinwi bo kok tisai mani amno twi ni tamo sana. Already dissolve khaikha, thansa wnglai sinai Maharaj ni sakao o hinwi Tipra Motha borok jotono join khaikha. INPT se kwrwi kha, amo hinwi bo je kok silchamani amno twi tamo hwnai. Abono ang saono, abo thik ya kok. Tangwi hinba chini aphuruni INPT chairman Bubagra borok ekta agreement khailaikha, stamp paper rinai. Aro swijak tongmani je Tipra INPT ni mung bodologwi Tipra Motha wngnai, INPT ni registration ebong INPT ni constitution, gothontantro byabohar wngnai. Kintu chwng nukha, chini INPT ni onek borokno saimaliya je thangnai 2023 ni Rajya Bidhan Sabha nirbachon ni thik age Tipra Motha ni registration phai sokpaikha. Ebong a registration baino borok, borokni jehetu candidate assembly ni bagwi borok abono borok nomination rikha. Hingke chwng tam nukha je Tipra Motha ni registration phai sokpaikha. Jar phole o je agreement, it has become null and void. Haiya da? Tar mane Tipra Motha ni bini registration alada ebong INPT ni registration alada. Aboni bagwi ma sakha. Acha, thangnai Bidhan Sabha o jehetu no INPT bai borok to no Tipra Motha to alliance, Bidhan Sabha alliance. Bidhan Sabha ya, ADC o alliance wngkha. Alliance wngwi bachakha INPT kwnwi mankha. Aboni phole Tipra Motha tei bad baki mankha, ADC go. Tarpore norok Bidhan Sabha election o kaisa bo norok, kaisa bo norok jehetu register bo tongo, ADC o duita seat bo norok tongo, hingkhe no Bidhan Sabha tangwi khoroksa phano no candidate ya. No, abono twi se Aboni khe to ang, aboni uttor ang rina muchungya. Karon a somoyo je tongnai, je general secretary tongnai, chini INPT ni jara bokhorok, borokno abo thik bhabe borok uttor ri mananw. Orthat borom gwnang Bijoy Kumar Hrangkhawl ebong borom gwnang Jagadish Debbarma, borokno sai mano, tangwi abono nukya. Tabuk hwnkhe lukurokni swngmung kajak, already IPFT plus Tipra Motha khai kwnwi bodolo miliwi ek bodolo thansa khai swram tongmani bisingo. Tabuk haini hai IPFT ni registration kagwi tei bodol alka juda wngphinai de hinwi lukurokni bo swngmung kajak. Obo bo bahai khe uansuk nono tabuk taisa IPFT ni wngwi taisa juda khlai phinai. Nini proshno khe thik amtwi wngjakliya. Tangwi hinba IPFT ni registration already tongo. Thaji ang sakha, repeat khe naiya ta. Tabuk kwtal khe kono khaina kisu kwrwi. Hingkhe abo hingkhe aphuru je chuktimani thansa wngkhamo, kintu Mothani alada khe tubui bo alada party wng tongkha. Kok bujikha? Kaje aro chwng kwtal khe kuno party khaina kuno proshno kaiya. 1967 salo Kainta Kubra o 10-11 June o jeta All Tripura Tribal Leaders Convention wngmani. Aro no 11 tarikh o Jubo Samiti ni jonmo wngo. Ebong poroborti somoi nok sai mano 2002 o IPFT bai INPT miluk, INPT Upojati Jubo Samiti ebong IPFT miluk. 21 ni pore je ADC chongbari ni pai no ni kuno block committee rok khwdo khajak kha. Abo main khai borok kisa confuse wng tongkha. Number one khai puila norok sai mano chini Tripura o six tribe, bini wngna khlaio mayor. Hingke somoyo tangwi khaimaliya, abo o je mix merger wngnai hai wnglaikha, haikha Delhi mane Election Commission of India, hingke borok party rajyo wngya. Hingke abo karone hingke chwng onek din dhori ang tongo, borok bai abo kono khobor maliya kebo. Aboni phole chini chwng vote jiti thun, jitiya thun, chini je main jehetu registered party, bini asol kortobyo khe wngkha Election Commission ni activity o participate khainai. Activity mane tamo election o khainai, mane contest khainai. Abo chwng maliya 2023 o. Rajya o program no tei kuno kok bwsa hengka thang kwcham president BK Rangkhol. Borok kuno tei kuno jawab rimaliya, chwng bono raja tamni khaikha bo chwng bo saimaya ta, bo chwng kuno. Kwtal omo teisa khlai phinai, party no teisa khlai. Khaikha. Jeta secretary in charge hisabe ang tabuk chini party no agok thangna bagwi dape dape kam khainai. Puila swkang state conference khainai, aboni pore onchol committee amtwi khe ma khailainai ta. Tabuk hothat khe to aswk khai manglak, dire dire khailainai ta. Bumai wansuk lukurok kok phainai. Asta khai phaiya. Chini confidence tongo, nischoi phaiya. Obviously, chwng transparent, sottota, joto humility ebong chini Bharatiya Samaj ba chini Tiprasa Samaj o jeta okra chakra mani mani discipline, aborok twi chwng abo khe nischoi phainai. Central Committee o tabuk sujak khoroksa tong. Tak to ang je pathimung rwkha. Central Committee je chini to 31 jon. Ga 31 jon bising koyekjon thwikha. Koyekjon thangkha yakarwi. Jerokom yakar thani thwinai bising khe Amiya Kumar Debbarma, Vice President, Mohan Kumar, Mohan Debbarma, Vice President, Jadu Mohan Jamatia, Korbuk. না, আমি যেটা adviser committee হলো ওইটা, এই যে কয় যে মারা গেছে আরেকজন ওই করবুকের। Gai Rabindra Debbarma, ADC election ni nomination rimani agin horo Motha o bakhlaikha. Gai Manav Debbarma taklai Mothani wngwi bai bwsakha registration bai. Je karji borok to Mothani borok wngkha. Da Bijay bo thangkha resignation rwui Motha o. Tabuk depleted condition ta. Hingke jara jara tongnai bo nanan karone tabuk swkango phainai naiya ta. Ani kok khe jara jatini kam khainani, chini dophani swkango naharwi discipline babe chwng kam khainani bagwi jara jara abo khainai bono twi chwng cholnai. Acha, Tipra Motha ba IPFT ni demand. And last, sir, and last, Tipra Motha ba IPFT ni demand, bor jaga thekal lai. O, ang oro swikha, nwng porikha na, kok porikha sai miliya ta. Sukro sadi. Oro swikha je, chwng je nungma khe to Tipra Mothani ekta ni demand, sole demand, Greater Tipraland, chini Tiprasani thangnani bagwi. Chwng abono support khai. Chini bo alada chini dabi dawa tongo. Oro tongo, nungno rina khai rimano. Agini kwcham dabi rok ta. Je ADC ni empowerment chwng sano. ADC ni empowerment sombonde chwng sana naio je 2016 salo chini ekjon borom gwnang MLA Rajeshwar Debbarma, bo chini assembly o floor o bo ekta private resolution tukha odik khomota ni bagwi. A resolution dolomot nirbisheshe jotono, aphuru lieutenant government no sai mano. Congress tongo. Borok jotono abono pass khaiwi unanimously go Union government thani rohorkha. To chini a 2006 ni je odik khomota, tabuk bo abo wngya kho. Chwng khnao je tabuk khai norok sai mana 125th amendment, constitution amendment abo, bini wngkha soho bo wngkha khaikha, bujikha da? Ajo MP da, Congress ni MP, chairman, bini bo submit khaijakha, tabuk sudu borok pass khaina simi baki. Everything is okay. Hingke abo to norok sai mano, North East o 10ta ADC tongo, chini Tripura ekta, hingke Meghalaya tinta, Assam o tinta, hingke Meghalaya, Assam, tei kaisa borok tongo Mizoram tinta. Noita, tei noi 10ta o teibo khomota rina bagwi bises khe direct fund, abo khubi dorkar. Education level up to university jora thanani hairok tei onek kwrwi tongo chini mote. Aboni loge loge chini Tiprasa rok jokhon agio oro tongphuru majority rok Tiprasa bwsarok. Je bokni majority tabuk minority wngkha nanan karone. Je abono chwng naio je chini political je khomota, bono manna bagwi chwng 50% seat demand khaio assembly o. Abo chini ekta. Okay. O kagoj wala kagoj. Age ni ta? Age ni demand. Demand, demand, demand. Extra to. Moya, moya, moya. Oh, thik ase. Aro chini direct funding from central government, right to land including reserve forest, education up to university level. Hingke ADC area joto department tongo state government ni, abo ADC no borok hand over khai rikha. Norok muitu tongna 2007 salo the then CM Debbarma agi department ADC no yapharna bagwi ghosona khaimani, kintu kai yakhakli. Hingke chini ADC area natural resource jeta tongo, khoni borok, thok rok, borok, aboni share chwng mankha, ADC ni ta, ADC kotor. ONGC rok. ONGC rok ta, bibhinno. Hingke ADC o shanti shrinkhola narwkna bagwi ADC authority no khomota rithung, ADC go police, own police narwkna bagwi. Hingke chini ADC area o ni gana o jotoguli contiguous o nanglai tongmani Tiprasa area, bono bo ADC sokthung. Hingke o aro to norok khna khna, o je 125 amendment, aro bo chini TTAADC lomba mui, aro district shobdo tongo, kintu Tripura to atta district tongo, ebong ADC o atta district no khobwi nungo. Aboni bagwi no joto district no mung riyai Tripura Territorial Council wngthani chwng ekta proposal rikha. TTC. Hingke TTC ebong aro je 50 members wngthu. Scheduled tribes, wngkha, sorry, Sixth Schedule mane no jotono exclusive for scheduled tribes. Ja 50ta je seat abo scheduled tribes ni bagwi wngthung, ebong abo nirbachon ni dara wngthung, niyok wngthung. Hingke aboni logi thajing ang reservation saka backlog, chini Tiprasa rokni onek backlog tongo state government o, tabuk puron wngya. Bises khe mo double engine sorkar o teibo puron wngma nukya. Hingke aborok chini bekar rok baksa onek jono phatar ma thangbai chakri bakri kwrwi hinwi borokno chakri ni bebostha khaithung, at least jeta tongmani. Kokborok ni Roman script mo o nini 17 amol ni simi no mo 67 ni simi no mo dabi je chini 8th schedule o chopna bagwi chini Kokborok no. Karon khe Eighth Schedule khe central government ni je fund tan no mano chini language development khaina bagwi, aboni bagwi. Hwnkhe taklai to abo ektu confusion wngkha je thangnai porikha o, 13 ni porikha o Roman script bai kok porikha ma riliya. Aboni bagwi chwng sao je joto institution no Kokborok bebohar wngnani, script bebohar wngnani, Roman script bai abo chalok khaina bagwi university level, including CBSE, ICSE rok. Tei inner line permit. Inner line permit khai bo ekta rokha kobos hintu. Schedule area tongmano inner line permit khai, inner line permit ni phatar borok permit nai thangmano. 1 mas bai 2 din bai 5 din bai amtwi thangmano. Hingke agi tongmani nini o Arunachal, Nagaland, Mizoram. Recently, tangwi bo Government of India Manipur bo ri. Ang nijibo sak baithang koi ekbar Delhi thangkha, aphuru Kiren Rijiju State Minister Home ni, bo aphuru so abo riglai riglai. Kintu recently khai chini Tripura khai jekhane dorkar bisi, aro riyai, oro kintu Manipur khe risika. Kaje inner line permit khub relevant chini bagwi. Borok mane infiltration thangkhe atkina bagwi. Mono chinta. Nwng sonmilan bo jaga nai tei. Chwng Agartala khainai. Chwng abo teisa date sa. Date chwng thik khai November mase. November mase. Asa tei kaisa swngmung je bubagra bo sawi je dirghodin Tiprasa rok oroi poroi wngkha hinwi tini bo National Party ni phaiwi chini INPT ni President borom gwnang BK Sadhna bo bai file joma rilaiwi tini Tipra Motha thansa wngnaikha. Thansa yagulo tini tamni bagwi teisa haino hai INPT achaina nangkha. Norok tamo kha duma rok tong? Kha duma tamo tong? Tini INPT tamni bagwi? Bolte chini party alada wng tongkha. A agreement thik bhabe kam khailiya. Chwng chini party jokhon ebong chwng jehetu norok tabuk khana khlai dol ti India. Tei chwngbo chwng tabuk apatot Motha bai jutlai tongo, tei kubun le party nukya ba. Support to tong le, norok support taisingo sabo norok support tongo hinwi. Tipra Motha ni support tongo. Jokhon bai election rok cholimani yagulo norok khe Tipra Motha ni support taisa haino Tipra Motha ni rinai hai de. Abo to depend. Na nokni symbol wngnai abo kaisa. Chini bo chini symbol tongnai to tang tong. Party ni alada symbol tongnai. Chwng to nwng thaimanna ek somoyo it was a recognized party. Two leaves, dui pata. Haiya diba? Tabuk bo chwng dui pata manmano. Jodi chwng Election Commission ni condition no fulfill khai khe election o.